Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҟны Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы, аскульптор, аҿыханҵаҩ Александр Чачба ихьӡ зху асахьаҭыхратә ҵараиурҭа адиректор Амиран Адлеиба хаҭалатәи иусумҭақәа рцәыргақәҵа аартын. Амиран Адлеиба Аԥсны деицырдыруеит искульптуратә усумҭақәа рыла, аха уи инаваргыланы иара қәҿиарала ицааиуеит аҿыханҵеи аграфикеи реиԥш иҟоу егьырҭ аҟазара хкқәагьы. Иара инапы иҵаҵеит зыхьӡқәа Аԥсны аҭоурых ианылаз ауаа рбаҟақәа реиԥш амонументалтә баҟақәа иреиуоугьы. Сынтәа аҟаза 70 шықәса ихыҵит. 2022-тәи ашықәс асахьаҭыхҩы изы даара акрызҵазкуа шықәсны иҟалеит. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп ари иара ииубилеи ишадҳәалоу ацәыргақәҵа. Иара убас ари ашықәс азы Амиран Адлеиба ианашьан Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ишыжәбо еиԥш, ашықәс хыркәшахоит иара иперсоналтә цәыргақәҵа. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп ари ацәыргақәҵа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы асахьаҭыхҩы иаԥиҵаз иусумҭақәа аретроспектива ҳасабла иубар алшоит араҟа. Ҳәарада, аҵараиурҭаҿы аусура, ауаажәларратә усура, ари зегьы даара акраҵанакуеит, аха асахьаҭыхҩы изы иҟоу, иреиҳаӡоу аҭоурых аҿы иазаанхо, ҳәарада, уи иара ицәыргақәҵоуп, иара иусумҭақәа роуп. Убри аҟнытә иахьатәи ацәыргақәҵа, аперсоналтә цәыргақәҵа даара акрызҵазкуа етапны иҟоуп асахьаҭыхҩы иԥсҭазаараҿы, иҟазараҿы. Аҟаза дидныҳәалеит Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа ара еизаз, бзиала шәаабеит. Раԥхьаӡа иҭабуп шәасҳәарц сҭахуп, ара аамҭа ԥшаны шәахьааз. Егьирахь Амиран Сардион-иԥа ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, иахьатәи ашықәс иубилеи шықәсуп ҳәа шәзыҳәан, иахьа ацәыргақәҵа абра иаартуп жәытәӡала, убри аҟынтә ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ақәҿиара ду. Амиран Адлеиба иусумҭақәа иҷыдоу абаҩхатәра ҳаракы рныԥшуеит. Урҭ акыр улаԥш рыдхалоит, иарбан скульптуразаалак ахатә ҟазшьа амоуп. Аҟаза акырӡа иқәҿиоит апортрет. Амиран Сардиан-иԥа дызхагылоу асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҟны аскульптура ахырхарҭала аҿар азыҟаиҵоит. Ааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аусура далагеит. Ацәыргақәҵа аартраҟны иқәгылаз аҟазараҭҵааҩцәа, асахьаҭыхҩцәа, аскульпторцәа Амиран Адлеиба иалкаау иусумҭақәа ирзааҭгылеит. Ҳаныхәыҷқәаз инаркны иахьа уажәраанӡа мҩакы ҳаицануп, ҳаицагәылсуеит, абарҭ ауадаҩрақәа сҳәаргьы имцхәым. Абра заҟа жәбо аҟара ҩба-хԥа арахь ицәырган, шаҟа усумҭа ыҟоу сара ибзианы издыруеит. Урҭгьы мышкызны дасу рыԥсҭазаарақәа роуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәаԥшҩы иҿаԥхьа. Зегь раҳа ихадоу абриоуп, ауаҩы аханатә даналага инаркны, иахьа уажәраанӡагьы икалам аакамыршәӡакәа ишырҳәо еиԥш, иара амаҵ ахьазиуа хьаҵрак ҟамҵаӡакәа. Иара убри анаҩсангьы иара ирҿиара инадҳәаланы арҵаҩра, ааӡара акыр ҵуеит инапы адҳәалеижьҭеи, инапы алакуижьҭеи, иахьагьы акыр шықәса инеиԥынкылан, иануадаҩӡаз аамҭақәа, аибашьра ашьҭахьтәи апериодқәа ҳрылацәажәозар, Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче аҿы аҿар еидкылан абра аус рыдиулон. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны рҵаҩыс аус иуеит. Сынтәа уа иаатит, ишыжәдыруа еиԥш, аскульптура ахырхарҭагь зегь раԥхьаӡа акәны Аԥсны, убраҟагьы рҵаҩыс аус руеит иара иҩыза Витали Џьениеи иареи. Уигьы алҵшәа бзиақәа аанашьҭуа иалагоит даҽа ԥыҭрак ашьҭахь. Дызхьымҵысыз атема ыҟаӡам, апортрет ажанр акәзар, ирацәоуп ара иааирԥшыз ахаҿсахьақәа. Амонументалтә скульптура аганахьала ҳҳәозар, иаԥиҵахьоу иусумҭақәа аибашьра иҭахаз ирызкны ақалақь агәҭаны игылоу аума, агьырахь ирацәоуп иаԥиҵақәахьоу арҭ зегьы. Гәакьа аҟны иҟоуп иаб ипортрет иҟаиҵаз, убра ҵаҟа игылоу аскульптурақәа иабгьы иҟаиҵақәаз убра игылоуп. Шәрыхәаԥшы, иаб иусумҭақәа роуп. шьҭрала ажәҩан иалаз имааит, иахьынтәаазгьы убри ала иубаратәы иҟан, иара иҟазара ахьынтәаауа доуҳала. Иҟоуп аусумҭақәа, Амиран Наџьнын даныхәыҷыз аахыс, академиа данҭаз инапкымҭақәа, аепикатә ҟазшьақәа зныԥшуа, иҟоуп аҭоурых ҵаулахь, аԥсуаа ҳҭоурых нага ахь ухьазырԥшуа, Нарҭаа ирызку иусумҭақәа. Ҳазхәаԥшуа иуанаҳәоит, заҟа иҵауланы, иԥкааны, гәыкала дазнеины, ҟазара ҳаракыла иҟаиҵо иусумҭақәа убарҭ ирыцкуп абра ҳаԥхьа игылоу Дырмит Гәлиа ипатреҭ. Са исыздырӡом ԥсуак абас ипатреҭ ҟаиҵахьеит ҳәа иара ида. Абас иқәманшәалахаз, иарбан ҭыԥзаалак ихургыло зырԥшӡо, ихаҭәаау, ҿахәы зҳәо усумҭак акәны сахәаԥшуеит абри апатреҭ. Ани аепикатә рҿиамҭақәа ҳәа сызҿыз рҟынтәи абра Нарҭаа, уи нас рисунокқәак ыҟоуп, иҟарҵақәахьеит асахьаҭыхцәа, аха аскульптура макьана Амиран дахьынӡакьысыз, дызкьысыз сыздырӡом. Абра абри Нарҭ Сасрыҟәа иҟазшьаз еиԥш, сыда хаҵа дыҟоума ҳәа, абас абри аҩыза ҳәо, абас Нарҭ иҟазшьа аанарԥшуа иҟоушәа збоит. Иареи сареи ҳанеибадыр Қарҭ академиа ҳанҭалаз ауп, убасҟангьы абри аԥшшәы икон аформа инаваргыланы. Уи иара ҳа ҳҿы ус иҟан. Аскульптор ԥшшәыла дыҩыр ҟалаӡомызт, ԥшшәыла иҩу аскульптура ҟаиҵар ҟалаӡомызт. Ари аԥҟарақәа зегьы Амиран еилеигеит, иахьа еивагылоуп ԥшшәылагьы, иара аграфикагьы, аформагьы. Насгьы даҽакы исҳәар исҭаху, Амиран дырҵаҩуп, дырҵаҩуп ԥсаҭала. Ииааӡахьоу, еиҵиааӡахьоу ахәыҷқәа ирацәаны абиԥарақәа ыҟоуп. Убарҭ идирҵо, ишԥадирҵо, иабанӡа ҵауроу, иабанӡа дырны иҟаиҵо, абри уанаҳәоит, абра иусумҭақәа, абри аграфика ҳәа изҿу, иҳаракӡоу, Италиантә иаҿыганы иааго аҟаза инапы мҩашьо убас иҟаҵоу усумҭақәоуп, 70 хәыҷык аҵәахәы ааҵшьны уахәаԥшуар, иҟасҵаз арбану ҳәа. Сара саԥхьа ицәажәозгьы ирҳәеит, саргьы ишьақәсырӷәӷәоит сеихыҵ-сылшо. Амиран иџьабаа даара ирацәоуп. Иаҳхаҳмыршҭыроуп ари анцәа аталант ануиҭо, аҟазара ануиҭо, дамеигӡакәа иуиҭозаап. Амиран иҭижьхьеит апоезиа ишаанагара иҟоу ашәҟәгьы. Уигьы аԥхьаҩ даара сеихынӡаздыруа, иԥханы, ибзианы идикылеит. Насгьы ижәбоит ара абри амалая пластика ҳәа ззырҳәо, абзиабара, ацәанырра, ахаара, абригьы иара ицәыхараӡам. Абарҭгьы акакала, акакала, акакала шәахәаԥшы, ижәбоит заҟа бзиа ҩнуҵҟала деиҿкаау, заҟа дыбзиоу Амиран. Сазааҭгылоит Ермолаи Аџьынџьал, абыржә ааигәоуп анышә данаҳҭаз, зегьы еицырдыруа, аха аҿарацәа шәыздырӡом, аиҳабацәа ҳауп дыздыруа. Ермолаи сареи Аԥсны акаҵарақәа иҟаз зегьы ҳарҿысхьеит Нхыҵҟа. Иҟазшьагьы бзианы издыруеит, иҟазшьа дақәшәан иааирԥшит, уахьихәаԥшуа, абри аурымқәа рсенаторцәа дыруаӡәкума ҳәа уаҩ игәы иаанагоит, аха Ермолаи идыррыла дызсенаторымзи, дагьсенаторымызт, Аԥсны адепутатцәа рхы актәи акәу, аҩбатәи акәу алхраҿ дымиааи, депутатс дҳамамызт аҟынтәи, иара ихаҿсахьа аниҵаз, даара иҵаулоуп, иҟазшьа аанарԥшуеит, игәҭакы аанарԥшуеит Ермолаи дуӡӡа хаҿсахьа. Иахьа Аԥсны еиҵагылаз аскульпторцәа, асахьаҭыхцәа, уажә адунеи зегь сызҳәом, уиаҟара сылшар аҟаӡам, сдырра ыҟаӡам, аха аскульптура аԥызҵо аҟны, ижәдыруазар сҭахуп, Аԥсны ажәлар рҟны, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы даҭахӡам наҟынтәи, Нхыҵынтәи, Китаинтәи, мамзаргьы даҽа Ҭырқәтәылантәи асахьаҭыхыҩк дааганы абра аус ирура, излазҳәогьы убриоуп, еиуеиԥшым абаҟақәа ҳамоуп ҳара, Амал змаз шьоукы Китай азаказ ҟарҵеит, даҽа шьоукы ҽаџьара ҟарҵеит, аха иаҭахӡамызт ҳәа сгәы сыԥхьаӡоит, избанзар, ҳара ҳҟазаҩцәа ирымоу алшара, ирымоу адырра иаанарԥшуеит, иуҭаху иарбанзаалакгьы, афигура ишьақәгылаз аума, аҽуаҩ хаҵа иоума, апортрет аума, мамзаргьы илегендартәу аԥсуа аҳ ихаҿсахьа аума, рааԥшра шрылшо. Убри цәаҳәакны иазгәасҭоит, Аԥсны хаҿсахьала даҳзаагаӡом Леуан, актәи иоума, аҩбатәи иоума, ахԥатәи иоума, дарбанызаалак, избанзар, асахьаҿы инымхаӡеит, аха Амиран иусумҭала ушьҭа хәыҷы-хәыҷла ҳхаҿы ишьақәгылар ҟалоит Аԥсны аҳ дуӡӡа Леуан, мамзаргьы Леуанраа рышьҭра иатәыз руаӡәк ихаҿсахьа. Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ иира амш идырныҳәалеит, аҳамҭақәагьы ианаршьеит еизаз иҩызцәа, ижәлантәқәа, иколлегацәа, иҟазара ахә ҳаракны изшьо зегьы. Аибашьраан ҳаицын иаргьы саргьы. Абри ихигаз иҭаацәа, иашьцәа аибашьраҿы аҳәара уадаҩуп, ажәабжь шәасыршьыр сҭахӡам. Ани аҽгьы жәлала иҩуеит ҳәа зысҳәаз убриоуп, арҭ рабиԥара уаҳа назҭахым ауаажәлар роуп. Раб Сардиан Ҷлоу ақыҭа акәын, абжьыуаа рҿы еицырдыруаз ауаҩ нага иакәын. Хҩык аҷкәынцәа, ҩыџьа аҭыԥҳацәа рцәа иалҵит, ирааӡеит, иахьа абас ихьӡырҳәагаханы иҟоуп. Амиран иусумҭоуп абра ҳаҷкәынцәа ахәаҽақәа иҭахаз Аҟәа ацентр аҿы иҟоу. Ус шаҟаџьара иҟоузеи? Иа Анцәа ду сиҳәо, аихьӡара дуқәа изеиӷьаҳшьап. Абри иабиԥара ишатәыз еиԥш, иҵегь ҳзыргәырӷьара Анцәа иаҭәеишьаан. Иаб 84 шықәса ихыҵит. Сара ианасшьар сҭахуп, қәрала иаб диааир, 100 рҟынӡа днаӡарц. Амиран Адлеиба зны дскульпторуп, зны дпоетуп, зны дфилософуп. Сара убарҭ азанааҭқәа, убарҭ ахырхарҭақәа ирыцсҵоит. Сара анаука аус адзулоз иаҳасаб ала, Амиран дыҭҵааҩуп аԥхьа дыргыланы. Избан акәзар, иусумҭақәа зегьы ирыҵоуп аҭҵаара, аԥшаара, агәаҭара. Амиран Аԥсны зегьы, Аԥсны анҭыҵгьы иеицырдыруа ҟазоуп. Иусумҭақәа џьарак акәым, ҩыџьа ракәым, иара инапкымҭақәа акырџьара Аԥсны аҵакы рҭоит, символра азыруеит аибашьра ду иаҳхаҳгаз. Ус заҟа! Абаҩхатәра ианацымла, аԥсуара, ауаҩра уи хәыдахоит. Амиран Адлеиба зегь раасҭа хаҭала ҳаҭыр зқәысҵо иаԥсуара, иламыс, иуаҩра, иаамсҭашәара ауп. Ҷыдала сара иахьа ажәа азысҳәо, аҵыхәтәантәи Амиран Адлеиба абыржәы аҵыхәтәан ихиркәшаз иусумҭа ауп, Аԥсны жәлар рпоет, зегьы бзиа иеицырдбо апоет ду Платон Хәамԥ-иԥа Бебиа ибаҟа. Убри ааигәаӡа иаартын Кәтол ақыҭан. Ҳарҭ Бебиаа ҳзыҳәан, Кәтолаа рзыҳәан, Аԥсны жәлар Платон Бебиа иажәа пату ақәызҵоз зегьы рзы абас рҳәоит: Платон Бебиа иԥсы ҭаны ҳаԥсҭазаарахь дирхынҳәит Амиран Адлеиба ҳәа, убри аҟынӡа ихаҿсахьа гәылырҭәааны, гәык-ԥсыкала иара иҟазара ишамаҭәаз абас еиԥш Кәтол хьыҵәцаран иҳазиргылеит. Ас еиԥш абаҟақәа аԥызҵо ауаҩы абаҟақәа раасҭа деиҳаны, дыхьтәы баҟаны Аԥсны далагылазаауеит. Бебиаа ҳахьӡала, Кәтолаа ҳахьӡала, абас еиԥш зыԥсы ҭаны аԥсҭазаара иазирхынҳәыз Платон Бебиа ихьӡала, ихшара рыхьӡала, иҭабуп ҳәа ҳхы рхәан иаҳҳәоит, ииубилеи мш идныҳәалауа изеиӷьаҳшьоит шәышықәса анихыҵуагьы абри азал аҟынтә абас еиԥш дызҭаху ауаа шәеизаларатәы, шәеиқәшәаларатәы, иара агәабзиара иманы ииубилеитә шықәсқәа дрыгымзааит. Иҭабуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахьӡала, аколлектив ахьӡала, ҳректор Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа ихьӡала, сара схаҭа иаҳәшьак ала сыхьӡала ҳамҭа хәыҷык идызгалар сҭахуп. Сара, Амиран, уаҳәшьа соуп, гәыкала иусҭо, сџьабаа хәыҷык ацуп, абри иаҵоу алыԥхеи-гәыԥхеи аринахысгьы иуцзаап. Аринахыс. Гәык-ԥсыкала Гәдоуҭа араион иқәынхо ажәлар зегь рыхьӡала исҭахуп ишәыдсныҳәаларц шәымш ира аиубилеи амш. Шәара шәырҿиамҭақәа, убарҭ ирхылҵо аҟазара ацԥхьқәа рҽырԥсаҟьеит Кавказ зегь аҿы. Уи ҳара ҳзы игәадуроуп, ишьҭыхроуп, уи ҳара ҳмилаҭ ирҭоурыхуп, ирбаҟоуп. Ашықәс рацәа шәыманы, акырӡа шәҳаманы, ҳара ҳмилаҭ ирҭоурыхны ирбаҟаны иаанхо шәусумҭақәа зегьы рҿаԥхьа, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Шәҿара касы шкәакәа, шәажәра иакашыззааит, акыр шықәса шәҳамазааит. Абжьаратәи абиԥараҿы иналукааша, ҟазарала иичаԥаз абаҟақәа рацәоуп. Инаҷны иазгәасҭоит, ихадароу абаҟа Аҟәа ашҭа агәҭаны иҭахаз ирызку. Нас Александр Чачба Шервашиӡе ибаҟа хазына. Сара убарҭ сгәаԥхоит, аҟаза еилызкаауа среиуӡам, аха иаԥҵамҭақәа зегьы избахьеит, иахьагьы шәа шәааиаанӡа сааины избахьан. Ус имоуп ҟазшьас. Аус аҵара аус аҿы дызҿума, аҩызцәа ҳанеицу, ҳаицума, чарак аҿы дыҟоума, абиҟазара дазхәыцуан. Џьара иԥылар ҟалар, акы анигәалашәак, дхынҳәны амастерскоиаҿ днеины ирҽеиуан. Иҟалааит убас аԥсҭазаара, аӡәи-аӡәи ҳаихӡыӡаауа, иҳамоу пату рықәҳҵо, ирыхәҭоу ҳдыруа. Иҳамам ҳрызхьаауа акәымкәа, иҳамоу пату рықәҵашьа ҳақәшәо Анцәа иҟаиҵаап. Амиран Адлеиба аҭоурых аҿы шәышықәса рашьҭахьгьы иаанижьыз иусумҭақәа рылоуп аԥсуаа жәлар рыхьӡ зырҳәо. Усоуп са изеилыскаауа, иара иҟаиҵаз иусумҭақәа пату ақәҵашьа ҳақәшәаны, ихәҭоу дырны Анцәа ҳҟаиҵаат. Уаҳа акгьы сҭахым, шәара аҿар иахьа иааиз аус идызуло зегьы ижәдыраат, даараӡа ауаҩы хазына, аамсҭашәала иҟоу ауаҩы дышәхагылоуп, ихәҭоу жәдыраат. Ари ацәыргақәҵа аҟаза изы 35 шықәса инеиԥынкыланы инаигӡоз аусура дазхьазырԥшыз еихшьаалак иаҩызахеит. Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ицәыргақәҵа аартра иаҭаарц еизаз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Сара сҟазара хәыҷы акәӡам сзеигәырӷьо, иашан срышьҭа. Шәара сахьшәыхәаԥшуа, шәа шәзоуп са сызгәырӷьо. Абри шәыдызгалазгьы сҟазара хәыҷы. Ус сгәы иаанаго, ҵакыла ажәлар шәҟынтә иаазгаз џьысшьо. Ус иаҳа уашьи ус иҟамда. Убри ижьымдырны, шәара ишәтәымкәа, наҟ ааҵрахь акәымкәа, иаҳа уашьи шәара шәҿахәы зҳәонда. Убри ауп сара схықәкы. Исылшаз ахәыҷы ҟасҵеит, еиӷьыз сҭахын, еиӷьыз сашьҭан, схгьы зжьон, иҵегь сеиӷьыз џьысшьон, аха ари асаркьеиԥш ухылԥы нарбозаап, ари ацәыргақәҵа залгоит, ари ианааҳгалак ҳагхақәа ҳбон, аха асҵәҟьа сыгха збоит ҳәа сыҟаӡамызт. Ари ҭакԥхықәра дууп, еидара хьанҭоуп, хымԥада, сара сзыҳәан. Сархәыцуеит. Амшараз Анцәа исеиҩӡар, иҵегьы ахы шьақәырӷәӷәара сҽазыскуеит, хымԥада. Ажәа шәаҳаршьит, шәшьапы шәықәгылоуп. Иахысҳәаара сыздырам, шәымаҵура Анцәа сақәиршәаа, шәыпатуқәҵашьа Анцәа сақәиршәаа. Аҟазара амаҵура Анцәа сылиршааит, сызхьымӡаз ахеиқәҳалара Анцәа ҳазшаз исаҭәеишьааит, шәыпатуқәҵашьа иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп зегьы. Ҳадгылара ыҟалеит. Ҭаанбзиала шәнеиаа, шәхаҵкы сзаа, даара иҭабуп. Амиран Адлеиба хаҭалатәи ицәыргақәҵа еиднакылеит аҟаза иналукааша хырхарҭа рацәала еилоу иусумҭақәа. Ахәаԥшцәа рзы ацәыргақәҵа аус аулоит амчыбжь анҵәамҭанӡа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.